Naaiv nyei gunv ninh huv lai oc. Deix biangh lai daaih puix jienv naaiv, lai jaaix lai baac ndoih. Ih muonz naaiv mbuo daaih nyanc หมูกระทะ oc. Naaiv yie gaeqv jangx lai bun nyei gox oc. Hitv dangh yie ginv bun ninh, bun ninh huv oc. Naaiv mv deix naaiv maaih lai-don nor orqc, guaix nor heuc hnyungv. Ninh zueiz hnangv naaiv nor, nor heuc lai-don nor. Mv deix lai-nqongc nor. Loz aengx maaih deix nor, yie hietv ndau bun orqc, mv duqv zorqv daaih. Guoqv la'baac ndoih naaic mbuo hnangv haaix nor zoux nor? Hnangv naaic daaih yie ginv lai-nqongc bun nyei gux huv ndaangc oc. Mv deix naaiv ninh maaih nie haic daaih yie dorh mingh njaaux ndaangc. Huoc naaiv yietc norm hlo gorn naaiv, naaiv hnangv haaix nor laah? Mv maeqv cuotv naaic meih huv duqv nyei nyungc. Mv zuqc maeqv cuotv haah? Naaiv nyei gunv ninh huv lai oc. Guoqv nyungc lai naaiv mbuo hnangv haaix nor huv nor? Naaiv janx lai oc, mv zeiz mienh lai oc. Meih zueiz fatv deix mborqc? Mv fatv. Yuoqv haic. Orv, naaic huv dangh haic aqv oc. Lauh naaiv mbuo huv zuqc lauh deix mborqc orqc, orqc. Huv lauh mv baac jaax lai-gorx duqv huv mv haih duqv nor nyei, haiz mbaang nyeic hoc daic. Lai naaic mbuo pui nqaai daaih naaic mbuo hietv duqv lauh nyei guaax. Yietc hnyangx naaic duqv hnyangx. Hnangv mbuo nyanc taux dieh hnyangx lai daaih mv baac daaih gorngv mbuo pui duqv longx nyei nor ninh daaih mv waaic, mv hnangv nor mbuo ganh mv nyanc naaic ninh hnangv. Huv bun ninh nyaux deix. Gox mbuo mv zuqc hietv nzauv mbuo pui naaic. Mbuo zuqc pui nqaai bun ninh mv jiex mbuox nyei hnangv. Nzengc nyei lorqc, mbu'naaiv ndaangc. Wuov ndiev nor maaih camv nyei lorqc. Mbungv daaih dangh mbuo zouv oc. Zouv ninh benx น้ำซุป. Naaiv oc. Ih muonz naaiv mbuo daaih nyanc หมูกระทะ oc. Mv maaih hnyouv lorqc, maaih deix dungz, deix lai, lai a'qingx mbuo ganh mingh gaeqv daaih. Haaix nyungc lai mbuo yaac maaih oc. Zorqv caengx hietv jienv. Oi, mbuo mienh muoz-doic daaih nyanc หมูกระทะ ninh fih ndongc nyei fov? Mv nangc haaix fih. Ninh daaih mv fih ndongc mborqc maah. Naaic ninh nqorngv daaih mv nangc fih ndongc. Gengh hmei. Hux daic nor. Njang hnoi mangc gaax yie gaeqv wuov deix lai longx mingh zoux haaix nyungc oc. Hnangv naaic yie mbuo tov nyanc หมูกระทะ ndaangc oc. Naaiv a'hnoi yie mbuo huv lai mv jangx oc. Ih hnoi naaiv nyei guoqv aengx daaih huv lai. Guoqv mv deix naaiv mbuo huv daaih mbuo zoux hnangv haaix nor nor? Huv daaih zorqv mbuo zouv hnangv torng daaih pietv jienv naaiv, oix zuqc oix ipv sui, mbuo lorz dorngx dapv jienv naaiv, dinh hnoi ninh sui aqv. Ih ndorm naaiv juangv aqv guaax. Juangv haic oc. Guoqv meih zienh zoux mv deix jauv laah? Aeqv, meih yaac zienh ga'laah, zoux wuov zoux naaiv naaic. Meih haiz ndoqc haic? Gorngv oix zuqc zoux nor se daaih zoux nyei. Gorngv haiz, o, naaiv jienh nyei oix zoux nyei, mv jienh laaix. Guoqv naaiv naaiv hitv dangh gux huv lunc deix lai naaiv mbuo zuqc zuotv namx nyei daaih fai mv namx mbuo hietv doz naaiv naaiv. Doz naaiv naaiv hnaangx hietv. Mbuo zouv longx nyei, zouv ninh, zouv ninh muonc nzengc, zouv ninh benx norngh norngh nzengc. Zouv lauh nyei naaiv naaiv. Naaiv nor heuc hnyouv zouv juoqv. Nzengc aqv loh guoqv. Meih huv lai ndongc naaic siepv laeh. Ih hnoi meih gong camv nyei guoqv, meih aengx maaih haaix nyungc nor? Fietv la'batc ndoih naaiv oc. Gomv ndipc nyei. Orv. Mv deix meih zoux haaix nyungc nor guaax? Guaax meih douz daic nzengc loh. Hiaangx nyei. Guaax naaiv fietv daaih loc mbuo aengx hnangv haaix nor zoux nor? Orv, mbuo fietv bieqc nyei fai hnangv haaix nor? Orv, nongc ndaauv. Mbuo pui weic ziouc hnoi laaix guaax? Naaiv la'batc ndoih orqc, mbuo zuangx duqv camv haic, mbuo nyanc mv nzengc, mbuo zorqv daaih fietv daaih pui orqc. Mv deix hnangv naaic mbuo gorqv-fiqv haic, mbuo zuangx mv deix hnangv naaic ninh sormv orqc guaax orqc. Sormv ninh waaic nzengc. Fietv ndaauv deix dien. Orv, naaic bieqc haic nyei orqc. Mbuo nqaai daaih buatc dien nyei nyaux hnangv lorqc, deix maiv wuonh daaih ninh daaih hnangv hlo nyei. Mbuo nongc naaiv benx nyei. Bieqc haic mbuo. Naaiv yie mbuo fietv jangx la'batc ndoih nyei oc. Ni fietv benx yietc kuaaiv fai hnangv naaiv nor mv baac benx nyanc nyei oc. Haih se nyanc gaax. Guoqv gaax nyei orqc. Meih se nyanc gaax maah guoqv. Naaiv mv deix naaiv benx nzauv oc. Dangh nyei gux nyormh naaiv. Camv haic mbuo. Hietv zeiv nzauv oc. Hietv nzauv pui ninh mv haih zorqv. Mbuo mv hietv nzauv ninh haih zorqv. Nyormh baac nzauv luc hitv dangh mbuo aengx opv jienv ninh lauh deix bun ninh dapc bieqc ndau la'batc ndoih orqc. Luc manc-manc daaih pui nor. Mv deix meih aengx zoux hnyouv guaax. Naaiv benx lai-jaaih niouv wuov oc. A'jang nyei gux huv daaih wuov ni. Lai-jaaih niouv. Mv deix naaiv hlang torng oc, a'jang nyei gux ninh zouv daaih. Jorm haic mborqc. Naaiv mbuo zouv hlang juoqv daaih hietv jienv ninh sui oc. Mbuo nongc hlang juoqv zoux bun ninh sui oc. Naaiv zouv haaix dungz orv kuv orqc oc. Seix gaax orqc, mv nzunc naaiv yie mbuo seix zoux gaax, mv hiuv duqv benx nyanc fai mv benx oc. Haaix dauh zoux jiex loz zoux hnangv haaix nor kuv nor mbuox deix yie mbuo oc. Bou hietv naaiv dieh orqc. Mv deix lai-don naaiv, a'hnoi nyei gux huv daaih orqc, nyei gux buatc hoz haic, ninh duqv puix nqaai haic, mbuo zorqv daaih paaix orqc, guoqv orqc. Paaix, paaix benx i maengx i maengx. Naaiv ninh gorn hlo haic. Hietv jienv naaiv siang-ziux, ih paaix maeqv hietv jienv naaiv. Hnangv naaiv puix oc. Naaiv mbuo hietv mv bung nor. Puix jienv. Ov, nzueic oc, hnangv hnyouv nor. Nzueic nyei, nyanc duqv kungx kungx. Daaih lai-nqaaiv lorqc. Hnangv deix zuov zoux, camv puix mv nzengc. Naaiv naaiv mbuo puix lai oc. Bouc puix orqc. Deix puix la'baatc ndoih orqc. Puix mbu'ziex hnoi la'baatc ndoih naaiv. Daaih yiem mbuo nyutc jorm, dorngx longx, puix bieqc ninh gauh siepv deix, gorngv hoz nor ninh daaih gauh lauh deix. I buo hnoi mv baac maaih deix zungv ga'naaiv duqv. Waan waan deix duqv haac. Mv deix puix la'baatc ndoih oc. Mv deix puix lai-don. Naaiv puix fan-ziu zoux nyim oc, mv camv lorqc. Mv deix puix dopc nqaaix. Biangh lai daaih puix jienv naaiv, lai-jaaix la'baatc ndoih, puix jienv naaiv, deix hnoi nqaai daaih, mbuo oix nyanc mbuo dingh wuonh daaih, oix taux haaix nyungc naaic taux duqv benx nyei, taux orv taux haaix nyungc benx nyei taux jienv zouv daaih nyanc aqv. Zanc naaiv mbuo hietv puix naaiv mbuo hietv jienv nzauv nyei, mv hietv jienv nzauv ninh puix daaih ninh benx baatc ndoih sopv mi'aqv. Mbuo puix mbuo zauv nzauv nyomc jienv, ninh yie yopv deix dien naaic mbuo daaih puix. Hnangv naaic dauh oix norm clip nor mv duqv la'kuqv tengx yie mbuo กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv oc. Ih hnoi yie mbuo mingh ndaangc aqv.